oi sairiangnyo. Biduak kok indak langsuang iliang, pulang mananti arok sajo. Biduak kok indak langsuang iliang, pulang mananti arok sajo. Kamari biduak kini ko badan, mato lapeh badan takuruang, gapo dek makan basuokan, makan ati baulam jantuang, tak abih pikia dalam ati, manga iko ka jadinyo, lah dicubo mamutuih tali, kok urang arok ditabeknyo. Kali gede ganjo-ganjo suruih, tapi arek buhuanyo sempak. Rumik lah denai ka manyabuik, pakai tielo pakai narek. Rumik lah kami ka manyabuik, pakai tielo pakai narek. Dek botak bakain saruang, marando mungkin candonyo, indak mungkin niaik ka langsuang, ka nanti urang bapunyo. Bialah talambek datang, Pak RT duduak di muko. Di pasamak sinan di siang, kok co itu agak agiahnyo. Batandakan lagu iko, bia kami lah nak badendang. Di mati indak ka ibo, di dapek ari siang. Di mati indak ka ibo, dalimuik dapek ari siang. Dari dai sakalian lagu dipapanjang. Naiaklah pantai sinan bulan dulu, juru budi, sabakan bab itu. Walaupun ari agak rinai-rinai, lindok-lindok saketek, jujai ambok bana lah botak malam kini, bia samangat kawan kito ko. Kapasan dari daya sakalian. Jo kawan-kawan saya nan duduak. Lagu dipapanjang lanjut. Kok botak tu tak talok di ambo, batembak lai tubeknyo. Kok tapandang lai elok-elok, batambah bujang nampak dek ambo. Kok dipandangnyo elok-elok, batambah bujang tu botaknyo. Bakandak dayah lah diagiah, maetek danga malam ko. Udah itu talampau pikia, harap rambuik di kaniangnyo. Udah nan itu talampau pikia, abih rambuik di kaniangnyo. Duduaklah raul di nan tandai, lai bagurau malam kini. Baa bana diak ka manjujai, raso tu bana nan lah mati. Baa bana lah ka manjujai, raso tu bana nan lah mati. Dek botak elok babini, baitu pantun neka ko. Kok indak dapek jo nan gadih, jo nan gaek basandiang juo. Indak dapek mak jo nan gadih, mintuo ambo lai marando. Manga botak babitu-bituan, lah ado lah tu calonnyo. Sabanta lai niaik balangsuangan, kecek inyo lah sudah rayo. Sudah iko niaik balangsuangan, kecek botak ko lah sudah rayo. Badendang samalam nangko, bagurau manjalang subuah. Kok iyo lah sudah rayo, lenggang rayo 2030. Kok iyo lah sudah rayo, lenggang rayo 2030. katigo, masuak pulo chat atau SMS dari Dayuh ka Bangkek, dok-dok sabanta ko. Ambo nak mintak lagu Godok, bak dek botak sajo Dayuh tujuang pantun, nan Dayuh manyo, tolong Dayuh tujuang pantun. Kapesan dari Dayuh, dok-dok jo rombongan bakawan-kawan sairang duduak. Lanjut, Pak Jarong tak ketinggalan pulo. Adiak Dayuh eloklah minum, elok suah samalam kini. Mako Godok lah kanai ban. Dayuh rasolah minum, lai bagurau malam kini. Mako botak diagiah pantun, sudah iko nyo nak babini. Mako botak mandian jo pantun, sudah iko nyo nak babini. Oi, buliah jan bitu juo, elok-elok sajo lah malam kini. Kok ka babini sudah rayo, basaluang kito tigo ari. Kok ka babini sudah rayo, basaluang awak tigo ari. Kok anak ka babini, baitu kecek nan sayang. Kok basaluang nak tigo ari, rang Singkarak tolong diundang. Basaluang lah tigo ari, urang Singkarak tolong diundang. Awak dari si botak jo kawan-kawan sadang duduak lagu di papanjang, abetek dak ketinggalan pulo. Dicaliak di nok dimanuangkan ka tangan patai malam kini, patai. Badai agak gapuak badan saketek, babungo macam. Papanjang dari Metek jo rombongan, dah botak bakawan-kawan. Lanjut. Up, sana dulu, Pak Jarong. Oh, botak, tipak di dari Pak Jarong, iyo agak curiga. Taman pulo ambo batik-batik dari tadi. Mungkin si Sutai malam kini ko ciek masuak duo. Ko pesan Pak Jarong lamo. Lagu dipapanjang. Up, gaya sekalian. Kaba dia mamuduk sana. Oh, botak, pasan dari dayah sakalian. Jadi, jujai dapat ambo pulo beko patai ko. Beko dilalahnyo dek tadi yang panjang. Saroman pulo kajadian nan partamo dulu beko, kajadian jurang Singkarak, adi kaja dek tadi yang panjang. Pasan dari dayah sakalian. Lagu dipapanjang. Lanjut. Pitih di tangan lah bapaluah, botak antakan THR ka muko. Urang bakarajo sungguah-sungguah, mako pacang sampai babungo. Urang karajo sungguah-sungguah, mako pacang sampai babungo. Indak samo bantuak maetek, baitu nan salamo ko. Sangkuriang wai kakapek, bakunang-kunang mato dan mamandangnyo. Sangkuriangnyo rancak amek, gak lain pulo tampilannyo. Tiang rumik kamari bedo, baanyo denai ka manimba. Angin dingin bia dicubo, lima tumbuah sinan di sia. Angin dingin bia dicubo, lima tumbuah sinan di sia. Dek Bang Rahu salamaik datang, mintaklah lagu samalam ko. Asa dapek kami mamandang, labiah baraso awak nan punyo. Asa dapek mato mamandang. kawan nan punyo. Abang Rahul baliak manjapuik dompetnyo, tingga sajo tadi. Ka botak denai batanyo, tanggal bara Bang babini. Ka botak denai batanyo, tanggal barapo tuak babini. Iyolah denai nak manjawek, nyo babini tanggal 39. Asa yakin asa baniaik, dijujai-jujai mak jando kawan. Asa yakin samo baniaik, dijujai-jujai mak jando kawan. Yang baru tibo jo mawak jalan sanak, salamaik datang, maaf nak tasabuik namo, nak tabilang gala, marapek kito samo di dalam duduak. Salamaik bagarau samalam suntuak. Lanjut. Bakandak alah dibari, jauah jo dakek lai sampai. Baa jo botak ka babini, manunggu urang singkarak ka bacarai. Baa jo botak ka babini, nyo manunggu urang singkarak ka bacarai. Indak mungkin inyo ka balai, ka balai di ari patang. Indak mungkin alah ka bacarai, dek lakinyo batambah sayang. Indak mungkin inyo ka bacarai, dek lakinyo batambah sayang. Banyak bana botak parintang, sanggup urang singkarak tabayang juo. Jangan caliak musajik urang, lah anyuik-anyuik mak surau ambo. Mancaliak musajik urang, lah anyuik-anyuik mak surau ambo. Caliak udah. Sabanta. Ada pasan dari dayah sakalian. Patai si M Kaliang daripado si botak tu nan ka dijujai, eh. Aliah rancak Bang Yaldi nan dijujai. Kalau si botak tu lah samo bak ibaraik manggili itiak mati, alias si mati raso. Kawasan dayah sakalian. Lagu dipapanjang. Lanjut. Manga botak dijujai-jujai, rugi awak lah manjujainyo. Molah kito ka Sungai Patai, botak amak dan marando pulo. Baitu niaik ko sampai katuju dek inyo urang tuo-tuo, Bang Rahul. Ansuang-ansuang. Iko dulu, tapi barikik pulo lah kito papanjang, kito agiah pulo pandangaran. Saketek bari bacancang, kadang bari bumbuak, datanyo ba lantai papan dijebak di cencamin. Kito agiah kata batas barikuik Rp50.000 dari Uda Riki, rombongan Pagarau Magek, bakandak lagu Cek Juru Budi di pengakuan kandak panaragaan. Ko kejujuran nan diminta, eh. Dari Uda Riki rombongan, sabalum lagu dilenongkan, ucapan salamaik malam, salamaik datang, dan salamaik bagarau samalam suntuak kabake bapak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Indak basibak jo basisiak, indak benggoh jo babateh. Datanyo bak padi mudo, rantunyo bak padi masak. Dalam lingkungan salam Uda Riki, Pagarau Magek jo rombongan. Dan selamat ateh sunatan anak kamanakan pihak sapangka. Semoga ananda menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Tertanda Uda Riki jo kawan-kawan Pagarau Magek. Rp50.000 batas di pengakuan. Rizal di Galo Gandang dah. Nyak lah dah, mana dah. Mak, Galo Gandang, Mak. Oh, Eka. Mengakulah Eka sejujur-jujurnya. Jadi dah. Raso Eka mambaok radiang panjang kamari. Radiang panjang den duduak kek maetek, tapi dek ka Singkarak dulu painyo. Ai badan gadang, kapalonyo bulek, bantuak onde-onde nak bagarambia nampak dek ambo. Oi alah malam, untuang den kini, awak elek piu, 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 inyo tak cinto. Caliak uda nan di muko tu sadang mangasuah, baitu bana nampak dek ambo. Bia banang maetek nak basauah, nan pokok alang-alang dianjuang juo. Bialah bana, oi nak basauah, oi nan pokok alang-alang Bang Rahul dianjuang juo. Alah tadanga kandak bariki malin, oi jodoh makin bana sairiangnyo. Lah 3 bulan cinto tajalin, bulan kaampek lah carai pulo. Ai satiok malam den kadinginan, iduik baduo dan bagai, ai taraso surang. Bukan ndak malu nan dirasokan, aib di badan ka dikambangkan. Dalam babini uda duokan, basimpang hati dan nan den turuikkan. Ka pangakuan, ai lagu bamintak. Oi dek damagik jo bariki malin, oi mamintak lagu. Pakai pidoman Bang Yaldi, oi, oi denai tidak. Angin bakisa pajorong lamo, oi denai tahu. Oh, sebentar dulu, Pak Jorong. Iyo. Alah kalua. Kalua kaki dak. Nan ragu tipak diri Pak Jorong malam kini mancaliak parangai sipaik Mak Entek. Nan suaronyo indak ado kalua dari tadi, nan pandangan matonyo indak mangijok-ngijok ka bakeh urang Simpang Rumbio doh. Alah nan tajadi jo Mak Entek ko. Pasan dari Pak Jorong jo kawan-kawan sairang duduak. Lagu dipapanjang. Lanjut. Lah ragu denai jo Pak Jorong lamo, mungkin lah jadi dukun pulo samalam ko. Kalau Pak Jorong lamo, ai pandai mambaco, cubo takok pulo dek pangalambo. Ai dek Bang Rahul jan galak, galak manih juo. Dari tadi kami jujai Bang Rahul, alun juo kalua malam ko. Usah tabatiak Bang Yaldi, oi, onde tabarito. Ai patah ka iman dek Dayu, oi, oi, di dalam. Urang surang dek dayuang, oi ko agaknyo. Cilako bana dek botak, jalan basimpang damas. Awak sairiang dakati dipisahkannyo. Dari rombongan Dek Botak sarato kawan-kawan Mak Etek, bapasan saketek sajo. Tipak di diri panggial di malam kini, kalau undak urang Salayo nan badendang, lah tantuak bana pangananyo. Tapi, kalau urang Silayo nan badendang, bantuak dak ka laku bini malaki pagi. Kapasan Mak Etek, Dek Botak jo kawan-kawan sairiang duduak, lagu dipapanjang. Lanjut.